illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Qala radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin wa qala radiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kita membahas tentang syarat sahnya sumbahyang yang keenam, yaitu semalam harus suci daripada segala najis-najis yang dimaafkan. Sampai semalam pembahasan kita tentang apabila orang itu memiliki tato, maka semalam wajib dibuangi, itulah semalam, apabila kada menimbulakan mudarat. Bila kada menimbulakan mudarat. Apakah itu betatonya itu inya mulai belum balig atau sesudah inya balig semalam? Dan jikalau itu kah? Yalah. Dan jikalau mengubung, maka mengubung tu bahasa kita menghubung, merait. Dan jikalau mengubung atau menghubung seorang akan tulangnya, misalkan orang itu apa tadi, menggabung, menyambung tulangnya, ya kah? Karena hajat, karena ada hajat, karena ada hajat, ya. Dengan tulang yang najis, inya menyambung tulangnya dengan tulang yang najis, tapi menyambungnya itu karena ada hajat, atau inya menjahit, gerah, menjahit, ya kah, dengan benang yang mana benangnya itu najis, tapi ada hajat, ada hajat. Nah, hajat di sini, ya kah, termasuk hajat di sini, ya kah, ini. Anu, ka'an qala jabirun. Bisa lebih nulis lah. Ka'an qala jabirun. Jabirun itu tukang, yang tukang dokternya nih. Yang tukang jahitnya. Ka'an qala jabirun, seperti bahwa berkata oleh si Jabir. Jabirun itu nang tukang jahit, nang tukang tambalakannya. Thiqatun, orang yang thiqah, orangnya dasar, anu, dasar ahli di bidang situ. Ujar inya, innan najasa awil mughalladha, awil mughalladha asra'u fil jabri. Ujar inya, menurut penelitianku, jarnya ya kah, anu, apa namanya, memakai itu, meskipun itu najis ataupun itu mughalladhah, itu bila asra'u fil jabri, itu lebih cepat merikitakan, itu termasuk hajat. Termasuk hajat, termasuk hajat, ya kan? Paten nih, paten, termasuk hajat itu. Yang tiada patut yang lainnya akan penghubung dia. Sedangkan yang lain kadada semanjur itu. Inya menyambung tulangnya misal dengan tulang yang najis, ya kan? Nah, dan yang lebih, apa namanya, patut lebih cocok dengan itu kadada bisi. Itu pang nang paling bagus, ya kah? Dimaafkanlah daripadanya. Nah, hukumnya kada apa-apa. Kada apa-apa nih, itu kada apa-apa, ya kah? Karena di sini ya kah, kena kaidahnya apa? Al-hajatu tanzilu manzilatad doror. Al-hajatu tanzilu manzilatad doror. Karena yang namanya perlu, perlu itu tanzilu manzilatad doror. Itu menempati sama dengan tempat mudarat. Kalau mudarat boleh memakan sesuatu yang najis, apabila hajat boleh jua menggunakan sesuatu yang najis. Ya kayak itu dia, bila orang tuh belajar kaidah ya kan. Jar guru dulu bila belajar kaidah biar kada banyak belajar fikih, asal kaidahnya menguasai, kawa aja menjawab hukum. Ya kan? Kawa aja, tapi kada kuat pang. Harus ada landasan kitabnya jua tuh pulang. Tapi kalau sekedar menjawab ala kadarnya dulu kawa lawan kaidah. Maka soh sumbahyang sertanya, nah bulihnya sumbahyang. Ya kah? Misal tangannya pagat nih lah, habis itu disambung lah misalnya. Nah, penyambungnya itu apa, implan apa, sambungan dalamnya nih. Sambungan dalamnya itu misalkan memakai tulang, nang mana tulangnya itu nang cocok dengan tulang pun inya, ya kan? Itu misal tulangnya tuh adalah tulang anjing misal. Boleh lah, boleh. Kada apa-apa. Kada apa-apa. Asal tadi lah, asal inya hajat, ya kan? Dan kadada lagi nang lain nang cocok itu kadada. Dan dibawanya sumbahyang sah. Dan jika tiada ada mengubung dia itu karena hajat, tapi apabila inya menggawinya itu bukan karena hajat, sama aja jua. Ya kah, obat ngini lawan nang ini modelnya anu sama aja jua nih, kada paten-paten banar jua. Atau didapatnya tulang yang suci yang patut akan penghubung dia, atau ada tulang nang lain nang suci kawa jua dirasuk lawan tulang inya, wajiblah atasnya mananggali dia, wajib dipaculnya. Sambungannya tadi wajib dipacul. Ya kah, menanggali dia, ya kah. Jika tiada takut ia akan mudarat yang mengharuskan tayamum, tapi pulang bila kada menimbulakan mudarat. Lagi tiada mati ia, bila urangnya kada mati, bila urangnya sudah mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sudah, sudah aja sudah, biar aja sudah. Ya kah? Karena semalam apa, anu, menghargai, menghormati mayit itu lebih diutamakan, lebih diutamakan. Maka jika enggan ia daripada mananggali dia, bila inya kada mau manggagahilah akan dia hakim. Manggagahi itu memaksalah akan dia oleh hakim. Ya kah, si hakim kena nang tukang gagahi. Nah, sudah. Adapun jika takut ia akan mudarat yang tersebut itu, apabila inya takut, ujarnya, aku kada wani jarnya, kena menimbulkan mudarat, aku ni anu nah, bila ikam udak pulang lukaku nih, ya kah? Meskipun semalam tuh tetambalannya itu anu pang, anu najis pang nih, sesambungannya tuh najis, tapi bila ikam udak pulang nih, aku nih urangnya anu darah gula tinggi nih, ya kah? Kena kada jadi baik kena, apa bangat pulang kena, ya kah? Nah, atau mati ia dahulu daripada menanggali dia, atau sebelum dipacul mati sudah urangnya, tiadalah wajib menanggali dia, kada wajib dipacul, biar sudah. Nah, sudah. Asa kada tagawi jua kita nilai. Dan dimaafkan daripada tempat yang diistinjakan dengan batu atau barang sebagainya pada hak dirinya. Nah, pulang. Dan dimaafakan pulang lawan urang nang mana urang itu beistinjanya lawan batu ja atau lawan sejenis batu ja. Jadi urang misalkan bakamih kah, anu, BAB kah, nah, babasuhnya itu lawan batu, inya kan bulih nih dalam agama kita, sah nih, meskipun banyu banyak aja, bulih aja nya babasuh beheranya lawan batu atau lawan tisu, ya kah. Malah pulang anu, guru ai, jar guru dulu, barang sakali barang jar sidin maamalakan nang lawan batu tuh sakali barang, ya kah, sakali barang. Nah, ka WC ya kah, bawa batu atau bawa tisu kah, nah, palitakan ya kah, kena buang ja itu, jangan diandak dalam WC situ ya kah. Amalakan sakali, kena hanyar lawan banyu. Nah, ini urang kada pakai banyu-banyuan, lawan batu ja, lawan tisu ja nya babasuhnya. Nah, tuntung. Nah, kan namanya lawan tisu kada nang bersih-bersih banar pang. Masih ada kalau tuh, kalau bahasa kampungnya tuh apa tuh, likat, likat leernya tuh kan masih ada, kada nyamannya tuh kan masih ada. Nah, bapang kiapa inya sumbahyang nang bila leernya tuh masih ada? Yok, Pak, dimaapi kada apa-apa, tapi dimaapi gasan inya. Gasan inya kada apa-apa ini tuh. Gasan inya kada apa-apa. Ya kah? Maka sohlah sumbahyangnya sertanya. Nah, boleh inya sumbahyang, ya kah? Boleh. Kada salang harus babasuh lawan banyu, kada, boleh ja inya sumbahyang. Dan jika berpaluh ia sekalipun, meskipun inya bepaluhan, ya kah? Kan kana banyu tuh situ kena, nah kada apa-apa ai. Maka tiada dimaafkan dari, nah, dengan syarat jika tiada lampau paluh itu akan sofah dubur atau hasyafah zakar. Dengan syarat apabila paluhnya itu kada melewati akan sofah dubur, ya kah, karicut burit, atau hasyafah zakar, atau sampai ke kepala, meliputi kepala butuhnya, ya kan. Ada tak? Adapun pada hak yang lainnya, nah, tapi kalau gasan urang Ini inya bisinjal lawan batu, bagi inya kada apa-apa. Tapi bila urang ada, bila ada urang, nah, maka tiada dimaafkan daripadanya. Kalau urang bapingkut tahu dinya kada kawa, kada dimaafkan. Maka dari karena ini, jikalau menanggung orang yang sumbahyang, orang sumbahyang ni mahambin akan orang yang istinja dengan batu. Maka ketiadaan jua pang tu lah, apa jua manfaatnya tu, tapi kaya itu tuh, dihambinnya urang ni bisinja lawan batu, dihambinnya. Kan urang bisinja lawan batu tu kan suci lah bagi diri inya, tapi bagi nang mahambin pang tatap ai jua najis. Bagi diri inya suci ya, inya sumbahyang suci, tapi bila nang tukang hambin, ya kah? Ketiadaan gitu teh pokoknya. Bapa kaya itu tuh, kada sah hukumnya sumbahyangnya kena. Atau akan orang yang menanggung akan orang yang istinja dengan batu, atau inya mahambin urang, nang mana urang itu mahambin urang nang bapingkut baistinja lawan batu, sama kada sah jua dengan batu. Niscaya batallah sumbahyangnya, nah batal sumbahyangnya, karena tiada hajat kepada menanggung dia di dalam sumbahyang. Beapa bahambinan urang dalam sumbahyang? Ah, itu tuh bahasa kitanya. Kata Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah. Dan daripadanya, yakni daripada ilat nang tersebut itu, diambil bahwasanya telur tuma, tuma tu kutu lah, yang termasuk di dalam selang-selang jahitan kain, telur tuma, ya kan, intalu kutu nang terbuat dalam serat-serat baju, serat-serat baju, ya kan, itu dimaafkan daripadanya, dan jika ditakdirkan hidupnya kemudian daripada matinya sekalipun, ya kada papa ai nitu, kada papa ai. Karena umum bala dengan dia, meskipun inya mati misalnya, ya kan? Pecah intalunya, sekalinya mati, atau intalunya tuh pecah, ya kah? Ya apa, intalu kutu terbuat dalam baju, ya kah? Kada papa ai nitu, kenapa ngalih banar? Umumul balwa namanya itu, ya kah? Umum bala namanya. Kata Syekh Ramli di dalam Nihayah, ujar Syekh Imam Ramli di dalam Nihayah, diambil daripada perkataan yang telah lalu, pada hukum memegang tali yang berhubung dengan najis, bahwasanya, ya kan, semalam kan kita belajar urang sumbahyang memingkuti tali, talinya barait lawan najis. Nah, sama lawan itu jua, jikalau memegang orang yang sumbahyang akan badan atau kain orang yang istinja dengan batu, sama hukumnya. Inya sumbahyang memingkuti urang nang urang itu beistinja lawan batu, sama hukumnya, kada sah jua sumbahyangnya kena. Ini jakanya kita di rumahan, kita sumbahyang, ada anak kita, anak kita tuh bapopok, bakamihnya di popok tuh. Soalnya waktu kita sumbahyang, anak kita tuh tang lalu ja nah bapingkut, bapingkut. Jadi selawar kita nih bapingkut. Bingkut. Nah, maka kada sah am sumbahyang kita, batal am. Bila lain jakanya inya kaya itu ja nah. Dijapainya aja semasjidan, kada papa. Tapi bila imamnya nang dipingkutinya, anak imam nih, anak imam parah ya, batal am. Ya kan? Jadi bila lalu kaya itu ja nih, nah, lalu kaya itu ja kada papa. Tapi bila bapingkutnya bakacak di tapih kita nih, sedangkan inya bapopok, popoknya di bakas bakamihnya di popok situ. Nah, kada sah am kena sumbahyang kita, kecuali kita langsung kawa, apa namanya ta, malapasakan. Anak bapingkut tunjul kepalanya, ya kah? Ya kada papa ai. Nah, itu tuh lah. Banyak makanya kan, anu, sebenarnya ya lah, masalah kekanakan masuk ke dalam masjid, kada mun kada boleh, kada papa. Yang jadi jar urang bahari kada boleh itu kenapa? Takutan kalau pina inya bakamih kah kada babasuh, atau babasuh jua inya belum basunat lagi. Nah, kan dalam awaknya ni banajis tarus, atau babasuh jua, atau basunat jua sudah tapi masih bapopok inya, bakamihnya di popok situ. Nah, ini banar ai tangalih sedikit bila inya umpat sumbahyang, kalau pina inya bajalan ke sana kamari, tapi bila inya duduk aja kada papa ai. Kada papa ai, malah bagus lagi dibiasakan inya datang ke masjid, ya lah. Biasa inya. Jadi kada mun nang kada boleh kananakan dibawa ke masjid, kada. Boleh ai. Ya kah, asal inya jangan mengganggu. Nah, khawatirnya kalau pina imamnya banar dipingkutinya. Oh. Bahayanya kan. Kada papa. Kada papa. Kada papa nih ta. Kada betahan ini, tapi bila dipingkutinya, ya kah, balawasnya mingkuti, nah batal am ini. Nah, itu kah. Nah, ini sama hukumnya kayak itu jua lah ya. Orang yang memegang, orang yang istinja dengan batu akan badan atau kain orang yang sumbahyang, niscaya memberi mudarat akan dia yang demikian itu, yakni batal sumbahyangnya. Dan itu zahir, jelas banar itu sudah, jelas banar itu sudah batal. Dan demikian lagi, jikalau menanggung orang yang sumbahyang, urang nang sumbahyang ni mambawa akan burung, ini burung bujur lah, kada buburungan kada, ini burung bujur. Urang sumbahyang mambawa burung, tapi burungnya burung bujur, burung bujur yang ada pada duburnya najasah. Nah, di burit burung itu tuh najis, atau hewan yang disumbalih, atau bangkai yang suci yang ada di dalam parutnya najasah. Nah, urang ni sumbahyang, sumbahyang membawa burung, ya kan? Burungnya itu kan di buritnya itu batahi tuh. Atau sumbahyang di rahatan duduk tahiyat kah, kucing baasuh. Kucing baasuh nih di tapihnya nih, baasuh kucing. Sama tuh lah, ya kah? Nah, atau qarurah, qarurah itu botol, ya kah? Qarurah itu botol, atau botol ada di dalamnya najasah, yang mana di dalam botol itu ada najis. Membawa botol ini, botolnya tuh dalamnya tuh najis. Dan jikalau ada ia dimaafkan, meskipun najisnya itu najis dimaafakan, lagi ditutup qarurah itu dengan timah, umpamanya sekalipun, meskipun botolnya tadi bungkusnya itu, tutupnya itu timah, ada kegampangan nih, ya kan? Pisit banar nih sudah, tapi di dalam botol, botolnya dibawa sumbahyang. Ini masalahnya. Membawa botol, ya kah? Membawa botol. Botolnya itu najis dalam botolnya itu. Meskipun rapat membuatnya, bahkan meskipun najisnya najis yang dimaafakan, tapi dibuatnya beistilah dalam kantong mana, dibawanya sumbahyang. Dibawanya sumbahyang, ya kah? Nah, atau air yang sedikit, atau inya membawa banyu, banyunya tuh sedikit, atau benda yang cair, atau benda yang cair yang ada di dalamnya bangkai, nang mana di dalam benda cair itu ada bangkai, ya kah? Yang tiada baginya darah yang mengalir, yang mana pada bangkai itu kadada darah, darah mengalir. Aturnya kan kada apa-apa nih, ya itu aturannya. Tapi beistilah di badahara dibawanya tuh, badahara dibawanya, beistilah dibawanya. Dan jikalau kita kata bahwa bangkai itu tiada menajiskan akan dia sekali, meskipun padahalnya kayak ini lah, ya kayak ini lah. Nah, ini kan banyu, ini banyu lah, ini banyu. Banyu ini apabila ada bangkai binatang, yang kita semalam belajar, bila bangkai binatangnya itu kada memiliki darah, ya lah, bila inya nang tabuat dalam sini, inya nang tabuat, inya nang babuat dalam sini, kan hukumnya kada najis banyu tuh. Banyu tuh kada najis, ya kah? Misal, ya kah, ada kopi, ya kan? Labihan majelis kopi nih. Sekalinya ada samutnya di situ, tapi kita tahu, oh, ini dasar samutnya nang lamas dalam kopi nih. Ya kah? Berarti kan banyu kopi itu kada najis lagi, guru. Ya kah? Banyu itu kan kada najis. Ada bangkai banar aja dalamnya, tapi kada najis dalam itu. Dibuatlah dalam botol. Waktu sumbahyang, botol ini dibuat dalam, ini banyunya ini kan boleh diminum, ya kan? Karena kada najis. Tapi botolnya ini dibuat dalam kantong. Dibawanya lah sumbahyang, ya kan? Niscaya batal lah sumbahyangnya. Batal sumbahyangnya. Kenapa? Karena hukum membawa najis, meskipun najisnya dimaafkan. Nah, kayak itu tuh. Badahara pang. Badahara, badahara. Nya hati-hati jua kita sumbahyang ni, ya kan? Hati-hati jua. Apalagi pulang nang biasanya adalah nang rentan kena najis tuh, biasanya pin nang rentan kena najis napa? Duit, ya kan? Apalagi bakas batutukar wadah paman sayur. Bakas iwak tuh. Berdarah-darah nih iwak teh. Nah, dibuat nah, ya kan? Kantong. Nah, ini nih ya kan, rentan nih sedikit, ya kan? Maka bila tahu, bila tahu, kada sah hukum sumbahyangnya. Maka jadi imam sudah. Nah, ya, ya kah? Batallah sumbahyangnya pada sakalian yang enam masalah itu. Batal hukumnya ya kah? Jadi batal ya kah? Anu, jadi batal adalah waktu sumbahyang, duduk sumbahyang sakalinya kucing kah baasuh lah, kucing kah baasuh jakanya wadah kita, atau apa membawa botol, dalam botolnya tuh ada najis kah, meskipun najisnya yang dimaafakan. Nah, maka batal sumbahyang pada sakalian yang enam masalah itu. Batal. Kenapa? Karena tiada hajat pada menanggung dia di dalam sumbahyangnya. Karena apa alasannya jadi membawa? Itu jadi dibawa, itu makanya jadi dibawa, itu nang maulah najis. Ya, nang maulah batal. Syahdan, syahdan, perhatian. Dimaafkan. Dimaafkan. Tuh, tuh, tuh. Ya, syahdan, perhatian, dimaafkan. Berarti kada apa-apa tuh lah. Tapi najis, najis lah. Tapi kada apa-apa. Jangan baanggapan kada najis. Kadanya najis, tapi kada apa-apa. Kada apa-apa. Dimaafkan daripada lumpur jalan raya. Nah, kita berjalan di jalan raya nih. Yang namanya jalan raya macam-macam ai. Tahi itik lah, tahi ayam lah. Hujan pulang musim panghujan, basah lah tuh tahi itik tuh, kan najis tuh banyunya tuh. Apa? Bapang kaya apa kita lewat jar najis nitu. Nah, ingatakan di, najis najis tapi dimaafkan, kada papa ai. Ya kah? Lumpur atawa basah nang ada di jalan raya yang diyakinkan akan dia kena najis. Yang mana kita yakin, ya kah, banyunya itu bakas kena najis, kada apa-apa. Ya kah? Apanya? Banyu genangannya tuh kada apa-apa, dimaafakan aja. Tapi hukumnya bila ditakuni orang najis lah, najis banyunya itu najis. Bapang ya ikam sumbahyang jar bila manatik ka tapih ikam. Basandal sandal japit pulang. Sandal japitnya tipis pulang nang parak tumit kalihatan itu ya kan. Nah itu kan bila malangkah tuh kan merancing tuh, merancing ka tapih kita. Najis lah, najis. Bapang salah dibawa sumbahyang, dimaafakan. Kada apa-apa. Kenapa jadi maafakan? Ngalih kena. Sepatu bot lah kita berjalan lah ke melanggar ke masjid, saduan ngalih banar. Jadi kada apa-apa. Jadi najis najis tapi kada apa-apa. Jadi makanya beda pian lah. Urang nang dasar bujur-bujur bailmu mangaji beda lawan nang urang hanyar modelnya anu hahanyaran belajar aja. Bila urang nang dasar bujur bailmu mangaji itu bajalan tuh santai aja bro. Kenapa? Jarnya najis najis tapi dimaafakan. Tapi bila nang ilmu dadangaran aja tahu najis, iya nang bajalan tuh basingsing, pina hati-hati banar. Ya kan? Modelnya tuh, modelnya kaya nang iya banar. Modelnya kaya ngitu nang pas banar, apalagi pulang bajalannya saruannya kah. Kena jar bila bajalan apalagi di kampung ini artinya ya kah, licak, bingu ayam banyak, tahi ayamnya menyeraput, tahi itiknya menyeraput, kena basah tu nah jar bakas hujan, kena najis kena nitu banyu tu jar. Maka banyunya tu bila kena najis kena meracik ka tapih kita, kayapa sumbahyang? Iyalah nang baangkat guru ai. Baangkat basalawar, salawar katuk nih. Apa salawar handap nang inggan paha nitu. Tujuannya kan parasa inya supaya jangan kena najis tapih nih. Ya kah? Biar aja burit sabalah kalihatan urang kada apa-apa. Nang penting tapih jangan najis. Nah, itu tanda ya kah? Tanda kenapa kada sampat turun berarti semalam. Urang kada apa-apa. Kada apa-apa nitu, kada apa-apa. Ya kah? Kada apa-apa. Dan sukar mamaliharakan akan dia pada golib karena ngalih lah menjaganya nitu. Kada apa-apa ya, murancing-murancing nitu kada apa-apa. Dan jika bercampur ia dengan najasah mughalladhah sekalipun, meskipun ya kah bakas anjing nang belukup di situ, kada apa-apa ai, kada apa-apa, kada apa-apa. Dan berlain-lainan yang dimaafkan itu pada masanya dan tempatnya daripada kain dan badan. Tapi pulang perlu dipahami pulang, nah yang dimaafkan itu tergantung situasi dan kondisi dimaafkan. Ya kah? Tergantung ya kah? Maka dimaafkan pada masa penghujan. Nah, musim kaini ini kan musim penghujan nih. Bila masa penghujan itu dimaafakan barang yang tiada dimaafkan ia pada musim kamarau. Bila musim penghujan ini pokoknya dimaafakan banar. Biar melatiknya tuh burai sampai inggan belakang sini kada apa-apa. Kenapa? Karena musim penghujan ini basah banar. Kada apa-apa ai. Biar sampai ke belakang. Ya kah? Yang mana apabila kada musim penghujan, kada boleh kena sampai ke belakang ini, kada dimaafakan. Nang dimaafakan itu nang di tapi-tapi, nang di bawah-bawah sini aja nya. Ya kah? Kalau nang sampai ke kupiah ya kah melatiknya, yang itu kada dimaafakan. Tapi kalau musim penghujan bisa aja dimaafakan. Kenapa? Ngalih menjaganya. Apalagi yang jalanan wadah kita sini ya kah, atau nang di habisan burung babunyi situ kah, urun licak aja sapadangan. Nah, itu kada apa-apa itu. Dan dimaafkan pada kaki dan pada kaki baju. Pada kaki baju itu ujung baju, ya kah? Barang yang tiada dimaafkan ia pada tangan dan pada tangan baju, ya kah? Itu ya kah? Itu dimaafkan. Tapi kalau masalah sampai ke dada-dada sini, ya kah? Bisa aja kada dimaafakan bila musim kamarau. Tapi kalau musim penghujan bisa aja dimaafakan. Kenapa? Tergantung situasi dan kondisi lah. Tergantung. Dan keluar dengan kata lumpur itu, nah, tetapilah nang dimaafakan itu banyunya tadi, lumpurnya itu nang dimaafakan. Ain najasah, tapi kalau najisnya, bila tahi ayamnya nang barikit ke tapi, ya kah? Tahi ayamnya nang barikit ke tapi, tahi ayamnya, dasar tajajak tahi ayam, tahi ayamnya nang barikit ke tapi, maka tiada dimaafkan daripadanya. Nah, itu kada dimaafakan nang. Ya, batipak tahi ayamnya ya, itu kada dimaafakan. Dan keluar dengan kata yang diyakinkan akan dia karena najis, lumpur yang tiada diyakinkan akan dia karena najis. Nah lah, yang dimaafkan ini gurai apabila yakin karena najis. Apabila kada yakin karena najis, maka ia itu dihukumkan dengan sucinya, itu nyata aja suci. Kada yakin jua, ya kah? Ini yakin karena najis, yakin, yakin, yakin ya kah? Anu, misalkan apa, anu di situ ada pina lelubakan di jalan situ, maka panjang lelubakannya. Kada kawa behindar, pasti tajajak pang di banyu situ. Nah, anjing aruh belukutnya di situ, di banyu situ. Maka itu namanya yakin kita najis. Apabila nang bakasnya ada, bakasnya ada, itu namanya kada yakin. Itu nyata aja suci, nyata aja suci. Dan jika dizankan akan dia karena najis sekalipun, karena mengamalkan dengan asalnya, karena memandang asal. Semalam sudah kita kaidahnya al aslu al adamu, ya kan? Memandang asal yaitu kadada karena najis. Dan dimaafkan tahi burung di dalam masjid. Ha, kada dapat kita sudah, kada apa-apa tahi burung di dalam masjid itu kada apa-apa. Ih. Tahi cacak ya kan. Pakai salah jalan-jalan ya kan. Bila-bila nang li umumil balwa. Kenapa kah situ tuh ya kah banyak tahi cacaknya banyak banar. Ya kah? Li umumil balwa. Bila tahi burung kada apa-apa. Dimaafakan aja, tapi cari ai lah, jangan nang betahi ngitu nang di situ, cari ai. Tapi bila kadada jua kada apa-apa, dimaafakan aja kada apa-apa, kada apa-apa, apa, kada apa-apa, kada apa-apa. Nah, bila tahi burung ya kada apa-apa. Dan jika ada ia banyak sekalipun, meskipun banyak, tapi cari ai tadi nang kurang-kurang jua dikit lah, ya kah? Ya kah? Karena masyaqqah ngalih memeliharakan daripadanya. Karena ngalih, ya kah? Ih, kuno banar gula langgar misalnya kan, soalnya no burung apa tak? Yang ke burung masjid ya kah? Ada burung gereja, ada burung masjid. Burung gereja, burung masjid ya kah? Tahi burung, tahi burung gereja, tahi burung masjid itu banyak mana? Itu diapa, dimaafakan, kada apa-apa. Han, lain lah, lah. Lain lah guru lah, bila nang dasar belajar bujur tuh lain modelnya ya kah. Inya santai, nyawanya kan dulu kayak ini lo guru. Bila orang tuh kada pernah belajar, gawiannya santai. Hanyar mula belajar, mula tuh kehati-hatian. Sudah ngarti bujur, bebulik pulang santai. Tabulik pulang santai, tabulik pulang santai, tabulik pulang. Tapi dengan syarat jika ada ia kurang, jika ada ia kering, tapi syaratnya lah tahinya tadi harus tahi karing. Apabila nang tahinya basah, nah kada jua pang. Nang karing tuh. Lagi tiada disahaja menyentuh dia, lagi kada beistilah. Bila beistilah nang tahi burungnya diambil dibuat ke kantong, tak pintarannya kan itu ya kan, pintaran. Tetapi tiada dimaafkan yang demikian itu pada badan dan kain atas itlak pada kaul yang, tapi menurut pendapat yang paling kuat ya kan, itu apabila kena baju dan kena awak kada kawa. Itu dah. Nah, sudah. Adapun darah jarawat. Nah, nang bajarawat nih. Ya kah? Nah, jarawat bacaannya ada lagi. Apa itu dalam kitab apa itu dulu tuh ya? Azkar An-Nawawi ya. Dalam kitab Azkar An-Nawawi itu bila ada orang tuh babisul kah atau bajarawat kah, nah itu baca sambil dipicik-picik guru ai. Allahumma ya man musaggiral kabir wa ya man mukabbiras sogir, sogir ma bi, bila gasan kita sorang. Selanjutnya lah. Ini penting pang nih gasan anum-anum yang bejerawatan-jerawatan ya. Penting. Tulisan sana. Amalan supaya jangan tapi bejerawat banar. Allahumma, Allahumma. Bisul sama tuh lah. Kalau pian tuh bisul kah? Bisul ya kah? Dalam kitab Azkar An-Nawawi boleh. Allahumma ya man musaggiral kabir. Lah. Kabir ya, simpan ya. Wa ya man musaggiral kabiri. Nah, Allahumma ya man musaggiral kabir wa ya man mukabbiras sogir. Sogir. Sogir ya. Iya. Apa? Sogir. Ma bi ya kan? Ya. Nah, itu garis miring. Garis miring. Nah, kan. Bi siapa atau bila gasan kita mabi, bila gasan orang di hadapan kita ma bihi ya kan? Ya kan? Bila bibinian, bila lelakian bihi, ya bihi. Nah, bila bebinian suruh micik sorang aja ini ya kan, harus aja tenang bacakan. Nah, ada picik kena. Nah, kebacanya. Allahumma ya man musaggiral, kalau ya lah, bekas diikut penyangat kah, bangkak nih, ya lah, atau balawa kah, bangkak kah, pokoknya nang bangkak-bangkak dah. Ya kan, nah, bacakan itu ya. Allahumma ya man musaggiral kabir wa ya man mukabbiras sogir, sogir ma bi, sambil dipicik-picik ya dia. Karawai kan. Atau jerawat kayak kan. Ini nang tahu, aduh jerawat ya. Ini anu jar guru apa? Kaya langit jua artinya, langit itu kadada artinya dan kada cantik bila kadada bintang. Kaya itu jua artinya muha ulun guru ai. Bila kadada jerawatnya artinya biasa-biasa aja jua. Nah, adapun darah jerawat, bila jerawat tuh lah, jerawat tuh. Nah, darah jerawat tuh. Dan darah bisul pulang. Darah bisul. Darah bisul. Dan darah bargaus atau burgaus. Bargaus atau burgaus itu apa bahasa kitanya? Nang ditilam tadi. Pambijit. Pambijit. Ya. Ya kan? Pambijit. Darah, darah jerawat, ya lah. Darah apa lagi? Darah bisul, darah pampijit, bergaul. Nya pampijit ini, nah, ini perlu dipahami lah. Pampijit itu makruh dicela. Pampijit itu makruh jua. Pampijit itu makruh di modelnya, "Ih, pampijit banar nih." Itu makruh pampijit itu, dianu itu makruh. Pampijit itu. Benci nggih pampijit tuh. Nya kaantikan pampijit tuh leh. Ya kan? Nya apa dalam kitab apa bahari ini? Sittin ya lah. Dalam kitab Sittin. Ya, pampijit tuh lah. Bahasa Arabnya ya kan? Burrun atau barrun, ya kan? Burrun, bar, bur, gaus, ya kan? Bargausun, ya kan? Bargaus atau burgaus ini ujar ulama, nya ada kitab, ada kitab, nama kitabnya tuh apa? Al-Hikmatu fi Makhluqatillah, rahasia makhluk Allah. Ya kan? Ya kan? Ini burgaus ini ujar ulama, ya kan? Ini terdiri daripada birrun wa gausun. Birrun, gausun. Birrun ini ada kebaikan, gausun ini ada pertolongan. Ya kan? Burgaus nih, pampijit ini namanya bahasa Arabnya burgaus. Nah, burgaus ini ujar ulama diambil daripada kata-kata birrun wa gausun. Birrun ini ada kebaikan, gausunnya ini ada pertolongan. Kenapa? Kenapa? Karena pampijit itu dan panjang pang lah. Ini ada catatannya bahari lah, panjang lah. Ulun bacakan ja gin dulu lah. Wa qala ba'duhum wa yukrahu sabbuhu, ya kan? Makruh mancaci pampijit tu makruh. Kenapa? Li haditsin, karena ada hadis Nabi, Nabi nang manangati, "La tasubbul bargausa fa innahu aiqadha nabiyyan lis salati." Ikam jangan ikam cela, jar Nabi, pampijit tu jangan disalahakan, jangan pina dihinakan banar pampijit, karena bahwasanya ia aiqadha nabiyyan lis salah. Pampijit itu manggarak para nabi untuk sumbahyang. Nah, Nabi itu memandang kebaikannya tuh. Nah, pampijit itu ada baiknya, apa, menggerak untuk sumbahyang. Kita bangun, ya kan? Wa an Anas radhiyallahu, hadis nih, ya kan, kada nang pituah urang bahari, kada, hadis. La tasubbul bargausa fa innahu aiqadha nabiyyan lis salah. Ya kan? Wa an Anas radhiyallahu anhu, dan daripada Sayyidina Anas, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ujar Sayyidina Anas bakisah kaini, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a rajulan yasubbu bargausan. Nabi pernah ada tatait lawan urang, sakalinya urang itu garunum, garunum, ya kah? Kanapa garunum, garunum? Anu, pampijit banar jar, tapi nyanyak guring. Garunum, garunum kaitu ya kah? Jadi faqala, jadi ujar Nabi, "La tasubbuhu," jangan ikam caci inya, jangan disambat inya, jangan. "Fa innahu aiqadha nabiyyan li sholatil fajri," karena bahwasanya pampijit itu manggarak Nabi untuk sumbahyang subuh. Jangan, jangan, jangan dicaci maki, makruh. Makanya yukrahu sabbuhu, makruh. Mancaci maki pampijit itu makruh. Ya kah? Ya kan? Nah, pampijit kan hanyar aja. Kita kan kaya itu lah yang pampijit. Ini pampijit banar aja. Ya kah? Kalau membunuh boleh aja. Nah, kalau membunuh boleh aja lah. Mencela aja di tangah hati ya kan. Tapi ada sini jurai. Wa an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu pulang, dan diriwayatkan daripada Abi Dzar, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya kan, qala, ujar Nabi, nah, ujar Nabi pulang nah, "Idza adzakal bargausu," apabila menyakiti akan engkau oleh pampijit. Tetapnya tetap guru kada boleh jua guru ai. Mencaci ja kada boleh, apalagi dibunuh salah. Ya kan? Tapi jar Nabi nih, Daripada Sayyidina Abi Dzar, ujar Nabi, apabila mangganggu akan ikam al-barghautsu oleh pampijit. Jar Nabi, bila ikam diganggu pampijit, khudz, ambil, jar Nabi, qadahan, satu buah mangkok, min ma'in, pakai banyu. Jar Nabi, bila ikam lah dianu pampijit, pampijit banar di kamar ikam nih. Jar Nabi, ambil semangkok, mangkok nih ambil wadah, nah wadah tu buati banyu. Nah, habis itu, waqra alaihi sab'a marrat, bacakan jar Nabi tujuh kali. Nah, ini bacaannya nah. Wa ma lana illa natawakkalu 'alallahi wa qad hadana. Wa ma lana illa natawakkalu 'alallahi wa qad hadana. Baca tujuh kali. Anu, ada nang bawa HP. Bawa HP ya. Cari pang apa wa ma lana tuh. Wa ma lana alla natawakkalu 'alallahi wa qad hadana. Ayat apa tuh? Wa ma lana alla natawakkalu 'alallah. Alla natawakkala lah. Alla natawakkala lah. Wa ma lana alla natawakkala 'alallah wa qad hadana. Adalah. Bacanya. Wa ma lana alla natawakkala 'alallahi wa qad hadana. Adalah tadi. Surah Ibrahim ayat 2, surah Ibrahim ya. Ada buku kotak kali ini? Belum. Dapat adalah surah Ibrahim ayat berapa tadi? 12. Nah. Wa ma lana alla natawakkala 'alallah wa qad hadana. Bacakan itu tujuh kali jar Nabi. Jadi mangkok, ambil mangkok, babanyu mangkoknya, bacakan itu wa ma lana alla natawakkala. Natawakkala kah? Natawakkal, natawakkala ya lah. La. Wa ma lana alla natawakkala 'alallahi wa qad hadana. Wa ma lana, wa ma lana alla natawakkala 'alallahi wa, bacakan tujuh kali. Imbah tuntung lah dia, imbah tuntung. Tsumma qul. Nah, banyu tadi pulang pandiri, banyu tadi. Pandiri. Fa in kuntum mu'minin, fa in kuntum mu'minin, fakuffu syarrakum wa idza wa adzakum anna. Fa in kuntum mu'minin, fakuffu syarrakum wa adzakum anna. Apa tulisannya lah? Nah, bacakan itu pulang banyu tadi. Imbah bacakan ayat itu tujuh kali, bacakan ayat apa? Apa? Fa in kuntum mu'minin, fakuffu syarrakum wa adzakum anna. Bahasa kitanya kan, fa in kuntum mu'min tuh, bila ikam ni percaya, apa, maka ampih ikam, maka tahan olehmu akan kejahatan ikam dan gangguan ikam daripada kami. Bahasa kitanya, bila ikam percaya dengan ayat ini, jangan ganggu kami lagi. Jangan ganggu kami lagi. Tsumma yarusyuhu haulal firasy. Nah, banyu tadi, lapayakannya lagi di tilam butut tadi ya lah. Lapayakan banyu tadi, di tilam tadi lapayakan. Lapayakan aja, yarusyu tuh kaitu aja. Kada sing itu basah itu, yarusyu aja nah. Yarusyu aja, apa aja. Pampijitnya tadi dimasukkan ke mangkok kah? Ada? Ini mangkok ya lah. Kada boleh dibunuh aja. Ini tilam, itu boleh dibunuhnya. Ini tilam ini bapijit nih lah. Bila handak jar Nabi supaya jangan kena ganggu pampijit, ya kan? Ya kan? Ini jangan dicala nih pampijit nih. Nah, ambil mangkok, buat banyu. Mangkoknya buat banyu. Pampijitnya di situ biar di situ. Nah, habis itu banyunya ini dijampi-jampi ini. Wa ma lana alla natawakkala 'alallah wa qad hadana. Bacakan tujuh kali. Bila tuntung itu pulang, fa in kuntum mu'minin fakuffu syarrakum wa adzakum anna, ya. Apabila ikam bujur-bujur percaya lawan ayat ini, jangan ganggu lagi kami. Nah, lapayakannya lagi di kamar tadi. Coba tilam hanyar ya. Ganti aja tilamnya. Nang hanyar. Nah, tuh. Atau cara nang kedua pulang, yang pertama lah, nang kedua jar guru apa, tukarakan tilam hanyar. Cara nang kedua itu ya. Kalambu hanyar, nah tukarakan kalambu hanyar. Fa innaka ta'manu min syarrihim, jar Nabi. Bila ikam gawi kaya itu aman, ikam kada diganggunya lagi. Al-hikmah apa? Al-hikmah itu apa? Al-hikmatu fi makhluqatillah. Ada judul kitabnya gitu ya. Al-hikmatu fi makhluqatillah. Rahasia makhluk Tuhan. Nah, kan, jangan, pokoknya kada boleh dicela. Cela, jangan dicela ya lah, jangan dicela. Nah, tadi darah jerawat, darah bisul, darah pampijit, ya kan? Dan darah luka atau luka kah, teguris napa kah, dan nanah, nanah kah, dan danur, danur kah? Nya danur itu apa? Danur itu aku nanah tapi campur darah lah ya, danur. Dan darah yang bercampur dengan nanah, oh berarti danur itu anu yang putih, yang putih bening yang itu, ya kan? Dan darah yang bercampur dengan nanah kah, dan darah kutu kah, dan darah tuma kah? Tuma itu sejenis kutu jua lah, ya kah? Dan darah nyamuk, darah nyamuk kah? Nyamuk, nyamuk, nyamuk. Nyamuk. Nyamuk, kada nyamak, kada nyamuk. Darah nyamuk. Darah nyamuk. Kita ada jua apa? Ba'udah leh, ba'udatan ya lah. Ya kah, jadi jar guru, Tuhan tuh kan kaya ini beucap lo leh dalam Quran ya kah? Apa? Bila ikam, fa illam tu'minu, apa? Ba'udatan fama mislah itu atau apa tuh ayatnya tuh? Dalam Al-Quran kan Tuhan gitu. Ya lah, apa ayatnya tuh? Nang hafal-hafal nih apa? Apa nang hafal Quran apa? Apa Mi? Nang hafal Quran apa? Nang hafal Quran apa Mi? Hafal kata dia apa tadi? Oh, di HP jua. Nah, kenapa? Kan Tuhan tuh kaya ini, apa namanya, Tuhan tuh handak manawari lawan urang-urang kafir. Bila ikam jar Tuhan handak mahual aku, ya kan? Tuhan tuh kan menyambat dalam Al-Quran, berataan ini kuulah berataan, kaytu kan rasanya ayatnya, sampai-sampai ba'udatan gin aku nang tukang ulah. Ya kah? Nyamuk gin aku ja tukang, Tuhan nang tukang ulah. Jadi jar urang kafir, itulah rasanya. Jadi jar urang kafir, apa garang istimewanya nyamuk tuh jadi nyamuk disambat jua? Apa ada sekadar nyamuk aja. Jadi ulama nih meneliti kenapa Tuhan tuh jadi menyambat nyamuk. Sekalinya napa nyamuk itu jar lahu arba'atu janah. Ya kah? Nyamuk itu bisi ampat alar. Kan bisa lah kita teperiksa alar nyamuk ampat. Ada teperhatian ulama tuh ya, harat ulama tuh ya kah? Ya kah? Wa sittatu arjul, dan nyamuk itu memiliki enam batis. Nyamuk itu memiliki ampat sayap dan enam batisnya. Walahu khurtumun, dan nyamuk itu bisi apa tuh? Khurtum tuh, Pak? Apa nah hidungnya nih? Hidung. Apa? Apa hidung mancung? Belalai, belalai nyamuk lah. Gajah belalai itu ya kan. Hidung. Hidung. Nah, nyamuk tuh kan bisi hidung. Jadi ujar ulama, nyamuk tuh halus dah. Hidung nyamuk tuh belubang pulang. Han siapa nang kawa maulah? Nyamuk tuh halus sudah. Hidung nyamuk tuh belubang pulang, kaya apa lubangnya itu? Nyamuknya aja halus, ini hidungnya, hidungnya tuh belubang pulang, kaya apa halusnya lubangnya? Salah-salah ujar ulama pulang, nyamuk nang halus ngitu, itu kawa mematii gajah yang gonol. Jadi ulun tapikir, gue bujur julun nah. Makanya bila siun antara ngini lawan gajah, nang kalah kan gajah nih. Tapi antara ngini lawan telunjuk, ngini nang kalah. Ya kan? Ih, bujur, bujur, macam macam pincus nih, apa bilang ngini nih gajah kalah. Hebat jua nyamuk nih, kan? Itu tuh nyamuk nih, kan? Halus, halus lagi lubang. Kawa meisap darah, kaya apa? Kaya apa? Ya. Allahu Akbar, ulama ya. Luar biasa ulama. Dan darah pijat, nah itu pijat lah, ingatakan jangan pian anggap itu darah pampijit, kada, itu darah pijat. Urang beurut ya lah. Nah, waktu beurut itu ada bakas luka, entah beurutannya kah, kukunya panjang, luka nih, luka. Nah, darahnya tuh, darahnya tuh. Dan darah tempat dibekam atau darah bakas kita itu bakas basungu, tapi lain darah sungunya, lain lah. Nah, jadi tuntung basungu, ya kah? Basungu tuh kan kayaknya basungu, tuntung basungu tuh kan ada nang tek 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 jar di lubangnya tuh kan cucuk lah. Nah, dan kalau darah asli itu kan najis itu. Nah, bakas tampatnya tuh sakalinya gue kaluar bulang darah nih, sudah dibarasihi jua, sudah mandi, sudah, sakalinya ada kaluar surang. Nah, darah ngitu, ya kah? Atau dipetik, dipetik. Nah, dipetik, nah, pian dipetik nih ngalih nih. Dipetik ini dipasdu. Tahu lah pian dipasdu? Dipasdu tuh yang ulun di Palangka Raya bahari, Julak. Nah, jadi dipasdu tuh, Guru ai, urat kita nih. Urat ini urat. Jadi dipetik itu pian tulis lah, dipetik itu dipasdu. Wahini banyak aja kesehatan tuh menyambatnya pasdu nyambatnya. Jadi anu, ini urat tuh, urat kita, urat kita ini kan ada urat besar lah. Urat gonol ini kena dicucuk urang lawan jarum infus. Oh, jadi mencelorot darah keluar. Itu alahan pada bekam. Kalau bekam itu sedikit aja. Kalau pasdu tuh pian ulun setengah mangkok darahnya, nah, keluaran. Pasdu dulu di Palangka Raya pas bisa pasdu. Nang nyaman tuh di sini, ya kan? Nah, urang sakit kapala tuh, ya kan biasanya kan kita basungu lah. Nya ada nang bapasdu, tapi urang kalau nang di kapala nih jarang pang urang wani manggawi, resiko pang. Soalnya nya di urat, di urat, di urat kita tuh dicucuknya lawan jarum infus, cucuk, dicucuknya, dipaculnya tali yang selang tuh. Jadi jarumnya pang sini. Jadi darah tuh keluar kayak dia. Bisa mengambil darah tuh. Sikap itu anunya, membuang darah kotornya sikap. Itu dipetik bahasanya. Dan tahi lalat dan kamihnya, dan kamih kalawar, kalalawar bahasa kitanya, dan tahinya tahi kalalawar, dan kamih orang yang silisil baul, anu kamih urang nang kamihnya kada titik tarus, kamihnya nang titik tarus, dan darah istihadah, dan air luka, air luka yang kayak tadi lah, nang basah putih, banyu bayam kah? Nah, banyu bayam jar Julak. Dan air mutanafid. Mutanafid itu manggalambung. Apa sih katanya? Mengelu apa? Hah? Kan ini kulit kita lupau kah? Lupau. Nah, menggalambung lah. Nah, banyu dalamnya itu, ya kah? Yang berubah baunya, ya kah? Dan mutanafid yang berubah baunya manggalambung, lupau kah tadi? Lupau yang berubah banyu di dalamnya tuh. Maka sakali nang tersebut itu dimaafkan. Nah, kada apa-apa nih, ta. Kada apa-apa nih, ta. Kada apa-apa. Jadi mulai awal tadi lah, darah jarawat, darah bisul, darah apa tadi? Pampijit, luka, nanah, danur, kalalawar, tahi kalalawar, tahi tuma, nyamuk, darah nyamuk, dan yang lain-lain. Kena bahas dengan situ gitu dulu lah. Allahu a'lam bishawab. Tanggal 10 dah ya, kena salah paham kena bila. Nah, artinya kada apa-apa aja darah nyamuk. Tang menapak aja kan nyamuk kena minggu tadi. Badarah pecah. Nya kada apa-apa jua jar guru minggu tadi. Ini balum lah, ekstranya aja hanyar. Minggu dudi kan hanyar kita dalami ya lah. Kena kada tahu kisahnya kena. Sasat kena. Wallahu a'lam bishawab. Jam setengah 11, setengah 10 dah. Lawan bihi syaikhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi.